Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer Zifferen an Zuelen. An dat ass eng Übung vum Amra. Villmools Merci Amra fir deng Hëllef. Hei lénks hu mer den Text an hei hu mer iwwerall Biller a lo musse mer dat da matenaner kombinéieren. Null ass hei, Batsch. 88, 88 ass do. 22. Ja, hutt der et fonnt? 22, wou ass et? Ip dip dap und du bist ab, ab. Do ass et. 5. Wou ass d'Fënnef? D'Fënnef ass hei. Batsch. 8. Dat ass net acht, dat ass aacht. CH gëtt ch ausgeschwat hannert A. 8. Uh, hei ass en anere Liebling vun den Apprenanten. Jo, do sinn der ganz vill, déi liese sechs. Nee, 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 dat ass sechs. Sechs. An dat ass hei. Sou. 19. 19, 19, 19. Dat ass hei. An dann hu mer nach 4. Jo, hutt der d'Féier fonnt? Déi ass hei. Oh, elo hu mer der net méi esou vill. 33, ass och interessant, 33, den N bleift stoen virum D, mee 43. Dann hu mer nach 90, ass hei. 110, dat ass dann hei, 64, ah, ma dat ass jo flott, da gesi mer och den Ënnerscheed, gesitt Der, hei ass et 64 oder 64, dat ass egal, mee hei den N, dee verschwënnt, 64. Wat hu mer hei nach? 17. 17 mee warte mol, wéi ass et scho méi? 7 mee 17, ja 17 kritt zwee W, well den i ass kuerz, dat ass 17, net 17, 17. Ma dann kombinéiere mer dat elo nach, eent do, 17, 33, 64 an hei zum Schluss 90. Tata! Super! Alles richteg! An dat war et och schonn nees. Villmools Merci Amra fir deng Hëllef! Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.